Et nous allons accueillir tout de suite le premier round. Il s'agit du round Arioi Overall Vahine et nous accueillons sur scène Porlier Mania, Pumphrey Jessie et Atapo Maheana. Merci beaucoup à notre orchestre live qui va router du steak ce soir. Mesdames et messieurs, bonne soirée. Laissez-vous porter. Rohi pē, ʻa rutu! Wahoo! E fāriʻi mai tātou i teie nei te mau tāne. ʻUa ineine ānei? Et nous accueillons maintenant le round des finales Arioi Overall Tāne. Et sur scène, Emana Lehartel, Mahiti Pepehau et Ivanik Dalan. Bravo, e hoa mā, merci beaucoup. Nous allons pouvoir accueillir les premiers participants de ce World Championship 2022. Et nous allons commencer avec la création Tāne. On vous rappelle que pour les Tāne, il y a un passage création. Un passage création qui se fait soit sur un oritoa, une danse guerrière qu'on appelle aussi haka, dans d'autres archipels, soit sur un pātautau, soit sur un ʻaparima peʻepeʻe. Et donc nous allons commencer avec une création tāne. Et nous accueillons sur scène Misaël Carrasco. Māmā ē! Māmā ē! E aha te manumanu i nuku mai nei? E aha rā? ʻIa hipa vau. Māmā ē! Māmā ē! ʻO vai te manumanu i nuku mai nei? Paʻari mai tātou i teie nei. Il y a Isabelle Hernandez Pérez et Dulce Gutiérrez qui vont nous interpréter un Mehura Vahine, chanté par notre orchestre en live. La chanson, il s'agit de Ruarangi. Tangihia te tai ki tua, ki vaho, te henua iho nei. I runga Ruarangi te ao, ʻua pō i raro nei. ʻO Hihau te matangi, Mavaki Tokerau, Maraʻamu te riva. ʻO Ruarangi te ariki o te tai, ʻua tū i Toromoho. ʻUa tangi te ao, tangi te moana nō koe. ʻO Ruarangi te ariki o te tai, ʻua heva te manu. Te manu, te manu. ʻUa teitei ʻo te rangi, te henua i raro nei, ʻua pō. ʻO Ruarangi te taito o te tai, ʻua heva te manu. Paʻari mai tātou i teie nei, ia Eli Tigelo pour sa création Tāne. ʻO vai hoʻi au ē, ʻo vau ʻo Papararāvahine, nā Haru Papaione au ē. ʻO vai hoʻi te ʻite, e toro i tōna rā pūara ʻo Faraʻe ānei au ē. Auē, auē hoʻi ē, e toro, e toro i tōna rā pūara ʻo Faraʻe ānei au ē. Hi. Auē hoʻi ē, e toro i tōna rā pūara ʻo Faraʻe ānei au ē. Ha. Aha. Aha. Auē, auē hoʻi ē. Auē, auē hoʻi ē. E toro i tōna rā pūara ʻo Faraʻe ānei au ē. Nā tōna rā haere, nei au te ure i pō ē. Aha. Aha. Ei, ʻeiaha rā, e ʻeiaha paʻi ia manu paʻi nei, e tai navenave i au ē. E au rā, te puata teva, nā nua nā raro te haere. E au te ure i pō ē, auē, auē hoʻi ē, nā nua nā raro te haere. E au te ure i pō ē. Auē hoʻi ē, nā nua nā raro te haere. E au te ure i pō ē. Ha. Aha. Aha. Auē, auē hoʻi ē. Auē, auē hoʻi ē. E toro i tōna rā pūara ʻo Faraʻe ānei au ē. Nā nua nā raro te haere. E au te ure i pō ē. Auē, auē hoʻi ē. Auē, auē hoʻi ē. Aha. Aha. Et nous allons accueillir Leslie Espinosa Bustos et Leisa Gaze pour leur passage Mehura Vahine sur la chanson interprétée par nos choristes Piʻi Ahura. E kimi ā vau i tōʻu nei iho. E kimi ā vau i te aʻa o te tumu. I reira e hotu ai te māʻa o te tumu. E inaha i fenua tōʻu e reo tōʻu. E taʻata ai au, i ʻaere ai e hotu e ʻia e te fenua. Haruru i te pahua o tō te vau, ʻa hehe te ʻīhara, ʻa te te tō e ruru taina tōʻu nei tino, e piʻi ahura, ruru taina, e piʻi ahura. Ua tō papa e te vaivai, e mana fenua. E tiʻa nei, haruru i te pahua o tō te vau, ʻa hehe te ʻīhara, ʻa te te tō e ruru taina tōʻu nei tino, e piʻi ahura, ruru taina. Te piʻi ahura, te piʻi ahura, e. Te piʻi ahura, te piʻi ahura, e. Te piʻi ahura. Et nous allons accueillir maintenant sur scène Tamatea. Tō miti, tō mua, tō muri, tōna hōʻē piti, tātou pauroa te ʻāmui mai teie ʻāruʻi, ʻia ora na! te ʻie o Tamatea, ʻaita nō te ʻori Tahiti i niʻa i te tahua i mua ia ʻoutou. Fāriʻi mai tōʻu tāpaʻo nō te aroha. Tē ʻāfaʻi atu nei au te tumu parau o te pahu, te pahu, mōiha mātāmua o tō tātou tupuna. E nō reira, ʻa mata e ʻa ʻoaʻoa. Pahu nui ē! Arataʻi mā! Pahu a te tupuna! Arataʻi mā! Tū mai te pahu! Ara te toa! Tū mai te pahu! Ara te toa! E te pahu ē! Faʻaʻori mai ia mātou! Tātou pauroa. Māuruuru. Fāriʻi mai tātou i teie nei, ia Kahealani Tsang. Nous allons accueillir maintenant sur scène Isaac Morales Antonio. e kitehia mai, tē vai ra koe. Ka rongo mai nā i te pīnakinakiʻia tōku nei reo ē. E tangitahi na nā roto roa i teie karanga ē. ʻIa kite mai te vai nō te ira te rua o Pau ē. Tei kō, tei kō rā. Tei kō, tei kō, tei kō, tei kō, tei kō. Tei kō rā. Tia, tia. I ka pā ora. Tei kō rā. Tia, tia. I ka pā ora. Tiku, tiku, tiku. Tiku, rā, tiku. Tiku, tiku, tiku. Tiku, rā, tiku. ʻIa inu ngare koe te kava. E inu kori o tāna. ʻIa inu ngare koe te kava. E takaʻuri te rua. Tioio, tioio, vaheʻe, vaheʻe, tioio, tioio, vaheʻe, vaheʻe, tioio, tioio, vaheʻe, vaheʻe, tioio, tioio, vaheʻe, vaheʻe. Nous allons pouvoir accueillir nos deux prochaines candidates. Il s'agit de Jeneia Soy Ignacio et de Samantha Montes Sanchez. Bravo, merci beaucoup. Nous allons accueillir sur scène maintenant Benoît Fatau. On accueille maintenant sur scène Paola, Ava Rojas, Alejandra et Kalei Okalani Matsui. Pehepehe mai ra tō reo i Hinaru, i te mau taime riʻi atoʻa. Mai te ʻoto o te viʻo ʻia faʻaroʻo vau. E ʻua puta i roto i tāʻu mau fatu. Pehepehe mai ra tō reo i Hinaru, i te mau taime riʻi atoʻa. Mai te ʻoto o te viʻo ʻia faʻaroʻo vau. E ʻua puta i roto i tāʻu mau fatu. E ʻua riro e maʻi ʻoe nōʻu i te mau taime riʻi atoʻa. ʻO tāʻu e noho i te fare auē ra hoʻi au ē. Auē ra hoʻi au ē. Et on va accueillir maintenant sur scène Hector Garcia Plasencia. E te mahie a haka, hī! Maori noa e ʻaore mate, hī! Maori noa e ʻaore mate, hī! Maori fafo te iobe, hī! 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 Te tomo nei tai i tō te upoʻo, i te vai pōiri, i te ānai pōiri, tūpaepae ana te ʻapu haʻari, e ʻua faʻamaratu ē, i te vai pōiri, i te ānai pōiri, mō, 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 i te vai pōiri, i te ānai pōiri, mō, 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 i te vai pōiri, i te ānai pōiri, he, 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 he. Maori noa e ʻaore mate ē, hī! Maori noa e ʻaore mate ē, hī! Maori fafo te iobe, hī! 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 Te tomo nei tai i tō te upoʻo, i te vai pōiri, i te ānai pōiri, tūpaepae ana te ʻapu haʻari, e ʻua faʻamaratu ē, i te vai pōiri, i te ānai pōiri. Mō, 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 i te vai pōiri, i te ānai pōiri. Mō, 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 i te vai pōiri, i te ānai pōiri. He, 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 he. He! Auē te Hereti ē, e taoti ana, e vai pōiri ē. He. Et nous allons accueillir sur scène maintenant Aidé de la Paz et Tahia Kambé. ʻīrava te tahi, tua ki vaho te henua iho nei. I runga rua rangi te ao, ʻo koe i raro nei. Ui hau te matangi, ʻavaki tokerau mara ʻamu te riva. Ua rangi te ariki o te tai, matu i tō rongo. Ua tangitia, tangi te moana nō koe. Ua rangi te ariki o te tai, ua heva te manu. Te manu, te manu. Ua teitei o te rangi, te henua i raro nei, kua pō. Ua rangi te kai tō te tai, ua heva te manu. Et nous allons accueillir sur scène Noa Teiva. E mau hoa ē, te huiraʻatira, e manaʻo teie vai noa nei ē, ʻaita rā hoʻi e rāveʻa ai. Tō reo iti mārama te ae i te pikiraʻa mai iāʻu ē. Maʻa i te nei tamariʻi tō e rau, e ʻeiva tātou ē. ʻEiva tātou, ʻeiva tātou, e ʻura tātou ē. Pātere te fenua ʻai, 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 herehia e au ē. Tō reo iti e mārama te ae i te pikiraʻa mai iāʻu ē. Maʻa i te nei tamariʻi tō e rau, e ʻeiva tātou ē. ʻEiva tātou, ʻeiva tātou, e ʻura tātou ē. Pātere te fenua ʻai, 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 herehia e au ē. ʻAi ē, ʻa, ʻa, e, hi, hi, ha, ha. ʻAi ē, ʻa, ʻa, e, hi, hi, ha, ha. Auē, teie te parau te mau tamariʻi. ʻEiaha e faʻaea i te pātini. Tō reo iti mārama te ae i te pikiraʻa mai iāʻu ē. Maʻa i te nei tamariʻi tō e rau, e ʻeiva tātou ē. ʻEiva tātou, ʻeiva tātou, e ʻura tātou ē. Pātere te fenua ʻai, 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 herehia e au ē. Tō reo iti e mārama te ae i te pikiraʻa mai iāʻu ē. Maʻa i te nei tamariʻi tō e rau, e ʻeiva tātou ē. ʻEiva tātou, ʻeiva tātou, e ʻura tātou ē. Pātere te fenua ʻai, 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 herehia e au ē. ʻAi ē, ʻa, ʻa, e, hi, hi, ha, ha. ʻAi ē, ʻa, ʻa, e, hi, hi, ha, ha. Et nous allons accueillir sur scène Ramu Sadamoto et Catalina Vela Martinez. E kimi ā vau i tōʻu nei iho. E kimi ā vau i te aʻa o te tumu. I reira e hotu ai te māʻa o te tumu. E inaha e fenua tōʻu, e reo tōʻu. E taʻata ai au i ʻaere ai e hotu e ʻia e te fenua. Haruru i te pahua o tō te varu, a hehe te ʻīhara, a te tei tō ere ruru taina tō ʻu nei tino, e piʻi ahura. Et nous allons accueillir sur scène Diego Ramirez. Taʻoto mai, hei atu ko e vai nui, hei atu ko ʻihiʻia. Pea pēnei ia mai te kanahau, nō te pakahihi me te hakamaka o te koe tau tupuna. Taʻoto mai, hei anei koe. Nā koe tūpā, tuku mai au te ʻiʻi. ʻA moka nō te taoto a hui e tuku mai au te ʻiʻi. ʻA moka nō te taoto a hui e, tike, tike, taua kae, taua, taua kae. Tike, tike, taua kae, taua, taua kae. Pehia i te kautaia, puhia te mataki e. ʻAkahiti, ʻoe manu e, tiko, tiko, te upoʻo e, ʻoe te moana. Teie nei he tū, ʻaʻahi mai, ʻo keo henua e, tū nei au. Te mamao kua tūti, tū nei au. Tātini te upoʻo, tupuna. Uati! Uati! Uaki! Uaki! Uatiki! Et nous allons accueillir sur scène Nagisa Takizawa et Karen Ortega. S'il vous plaît, 2 minutes, le temps qu'on enlève, voilà. Ce serait dommage. Hein ? C'est parti. Merci beaucoup. E fāriʻi mai tātou i teie nei i niʻa i te tahua ia Tommy Tioni. allons accueillir sur scène Sandra Velasquez et Maïli Cheng Chong Cheng. Tahiti nui, here. Motu Huta, Motu Huta, ʻua moʻe hoʻi ʻoe. ʻO ʻoe te unauna nō Papeʻete. Tē hia atu ra hoʻi ʻoe, ʻo ʻoe te hiʻoraʻa nā mātou nō te fenua Tahiti nui, here. Motu Huta, Motu Huta, tē riro e poe, nā te mau rātere. Motu nehenehe, tē hia atu ra hoʻi ʻoe, i teie mahana, e hoʻi ʻoe ia mātou. Motu Huta, e poe. Motu Huta, Fāriʻi mai tātou i teie nei, i niʻa i teie tahua, ia Reyes Elden. E fenua hanahana mau ē, ʻo Tahiti rahi, ʻo Tahiti nui, Tahiti ē, Tahiti ē, te vai uri rau ē. E fenua hanahana mau ē, ʻo Tahiti rahi, ʻo Tahiti nui, Tahiti ē, Tahiti ē, te vai uri rau ē. Tēnā nā te natura, auē, te auē. Tiare Tahiti, vahine Tahiti, ʻārearea ē. Tēnā nā te natura, auē, te auē. Tiare Tahiti, vahine Tahiti, ʻārearea ē. Tāmau te varu, ʻahu ē, te faʻarapu ē. Tāmau te varu, ʻahu ē, ʻahu ē, ʻahu ē, te faʻarapu ē. Tēnā nā te natura, auē, te auē. Tiare Tahiti, vahine Tahiti, ʻārearea ē. Tēnā nā te natura, auē, te auē. Tiare Tahiti, vahine Tahiti, ʻārearea ē. Tāmau te varu, ʻahu ē, te faʻarapu ē. Tāmau te varu, ʻahu ē, ʻahu ē, ʻahu ē, te faʻarapu ē. E fenua hanahana mau ē, ʻo Tahiti rahi, ʻo Tahiti nui, Tahiti ē, Tahiti ē, te vai uri rau ē. E fenua hanahana mau ē, ʻo Tahiti rahi, ʻo Tahiti nui, Tahiti ē, Tahiti ē, te vai uri rau ē. Tēnā nā te natura, auē, te auē. Tiare Tahiti, vahine Tahiti, ʻārearea ē. Tēnā nā te natura, auē, te auē. Tiare Tahiti, vahine Tahiti, ʻārearea ē. E fenua hanahana mau ē, ʻo Tahiti rahi, ʻo Tahiti nui, Tahiti ē, Tahiti ē, te vai uri rau ē. Et on accueille sur scène Kao Tomita et Alexia Dominguez Ramos. Pehepehe mai ra tō reo i Timaru, i te mata i Meri atoʻa. Mai te Pehepehe mai ra tō reo i Tīmaru, i te mau taimeri atoʻa. Mai te ʻoto o te ripo ia faʻaroʻo. E ʻua puta i roto i tāʻu mau fatu. E ʻua riro e maʻi ʻoe nōʻu i te mau taimeri atoʻa. ʻO tāʻu e noho i te fare auē rā hoʻi auē. Auē rā hoʻi auē. Thank you very much, everyone, for coming to tonight's OTN World Championship. For all of us, people from around the world, it's an honor to be here to share our love and passion with you, the people from Tahiti, for Ori Tahiti. Māuruuru maitaʻi. I don't speak Spanish, so muchas gracias. Japan, arigatou gozaimasu. Here we go! Chantez avec moi si vous connaissez les paroles. ʻUa perekete! Terā te manuia. Faʻaruʻe ʻoe iāʻu, inuinu vau i nā pō, ʻotoʻoto te māfatu, ʻaore faʻahou e aho. Oh, hōʻē hapaina, piti hapaina, tūtā perepere, ʻua perekete. Hōʻē hapaina, piti hapaina, terā te manuia, terā te manuia. Tout le monde du côté. Allez, plus fort, plus fort, plus fort. Les non-dîneurs, plus fort. Tūtā perepere. Tomite, peut-être, peut-être pas. Tūtā perepere. Tūtā perepere. Faʻaruʻe ʻoe iāʻu, inuinu vau i nā pō, ʻotoʻoto te māfatu, ʻaore faʻahou e aho. Oh, hōʻē hapaina, piti hapaina, tūtā perepere, ʻua perekete. Hōʻē hapaina, piti hapaina, terā te manuia, terā te manuia. Hey, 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 hey! Huehue roa vau, huehue te tino, huehue te oraraʻa. Mea tano ʻore teie ʻohipa sapaʻu. Paina nō Tonton Jack, koma puaka. I tapu te tino, aniani a te poʻo, haʻo, horohoro te tupa. Eia mai nei te pia, eia mai nei te pia. Une bière, s'il vous plaît. Hōʻē hapaina, piti hapaina, tūtā perepere, ʻua perekete. Hōʻē hapaina, piti hapaina, terā te manuia, terā te manuia. Allez, les musiciens! Tūtā perepere. manuia. Māuruuru. Allez, tout le monde avec moi. Les enfants. Chantez plus fort. On est fiers d'être Polynésiens. Nua ruperupe e te unauna, i roto i te rima i te mau tupuna, ʻoaʻoa noa te taʻata māʻohi, ʻo rātou i ora i te hauhau ia ia, ʻo te nātura ia ia, i te hauhau ia ia, ʻo te nātura ia ia. E reo o te mau, ʻo tiʻa atoʻa ra, haere mai ra, haere mai ra e ʻai. E reo o te mau, ʻo tiʻa atoʻa ra, haere mai ra, haere mai ra e ʻai, hau ia ia. ʻO te nātura ia ia. I te hauhau ia ia. ʻO te nātura ia ia. Te 20 raʻa o te tenetere, hāmanihia i te ʻāvaʻeraʻa nō te mau manu o te reva nō te ʻāfaʻifaʻi mai te ʻoto i te mihi ia ia. E te pātiri ia ia. Tout le monde. Haruru ia ia. Haruru ia ia. I te motu ātea. Fenua ruperupe e te unauna, i roto i te rima i te mau tupuna, ʻoaʻoa noa te taʻata māʻohi, ʻo rātou i ora i te hauhau ia ia. ʻO te nātura ia, tout le monde! I te hauhau ia ia. ʻO te nātura ia ia. E reo o te mau, ʻo tiʻa atoʻa ra, haere mai na, haere mai na e ʻai. E reo o te mau, ʻo tiʻa atoʻa ra, haere mai na, haere mai na e ʻai, hau ia ia. ʻO te nātura ia ia. Hau ia ia. ʻO te nātura ia ia. Te 20 raʻa o te tenetere, hāmanihia i te ʻāvaʻeraʻa nō te mau manu o te reva nō te ʻāfaʻifaʻi mai te ʻoto e te mihi ia ia. E te pātiri ia ia. Haruru ia ia. Haruru ia ia. I te motu ātea. Pōrīnetia. Pōrīnetia, Pōrīnetia, Pōrīnetia. Māuruuru maitaʻi, merci beaucoup. Muchas gracias. Arigatou gozaimasu. Thank you very much. Voilà, nous allons pouvoir entrer dans la deuxième phase de compétition et nous allons accueillir les mêmes candidats, mais cette fois-ci en improvisation au théâtre. Et nous allons d'abord accueillir le premier round. Il s'agit d'une impro au théâtre Tāne et c'est Tamatea Andicolberry avec Misaël Carrasco. E Homa, nā ʻōrua ia e ʻōmua. Rohipe a Rutu! Woohoo! Fāriʻi mai tātou i teie nei, i teie tahua. I nā vahine e piti, ʻoia hoʻi, ʻo Dulce Gutierrez e Kahealani Tsang. Fāriʻi mai tātou i teie nei, i teie tahua ia Leiza Case e Isabel Perez Hernandez. Fāriʻi mai tātou i teie nei, on accueille maintenant sur scène Isaac Morales Antinho et Elijah Tigelo. Nous allons accueillir un passage impro OTA Vahine. Et sur scène, Leslie Espinosa Bustos et Jeneia Ignacio Soy. Et nous accueillons maintenant sur scène Samantha Mantes Sanchez et Ramu Sadamoto. Fāriʻi mai tātou. Maintenant, on accueille sur scène Benoît Fatau et Hector Garcia Plasencia. Et accueillons sur scène Tahia Kambé et Aidé de la Passe. Et donc, on va accueillir le prochain round. Et sur scène, nous retrouverons Catalina Vela Martinez et Paola Nava Rojas Alejandra. Et sur scène, Diego Ramirez et Noah Teiva. Et on accueille sur scène Kaleiʻokalani Matsui et Nagisa Takizawa. Et nous allons accueillir sur scène Karen Ortega et Kao Tomita. Et du coup, nous allons pouvoir accueillir nos deux derniers garçons de la soirée. E hoa mā, faites du bruit pour Reyes Elden et Johnny Tommy. tātou i teie nei i niʻa i teie tahua i nā vahine e piti, ʻoia hoʻi, ʻo Maili Chong Chen Chong e Sandra Velasquez. Et donc, nous allons accueillir pour le dernier passage de cette épreuve d'improvisation au théâtre, Alexia Dominguez Ramos, s'il vous plaît. Nous allons pouvoir profiter des prestations des groupes gagnants. Groupes gagnants à la compétition de groupes de la OTN 2022. À savoir, le groupe gagnant en catégorie OTA Pro et le groupe gagnant en catégorie Mehura Pro. Et nous allons accueillir tout de suite sur scène d'abord les gagnants Ori Tahiti Nui Mehura Pro, le groupe de Tairo Jamais. Il s'agit du groupe Haʻavai. I riro Et nous allons accueillir maintenant le gagnant ex aequo de la Ori Tahiti Nui OTA Pro compétition. Il s'agit de la troupe Hanihei de Mateata Le Gayic. Et nous accueillons maintenant sur scène le deuxième prix en catégorie Mehura Pro. Et il s'agit du groupe Tavake Rereata, dirigé par Mevina et Napua Liufau du Japon. 6 years I lived in the desert, and every night I dream of the sea. Say, vie très courte. Là, ces marae sont là pour des centaines d'années. Ce sont des choses vieuses, ce sont des choses comme deux pieds par terre, c'est solide, c'est du papa. Et nous allons accueillir maintenant donc l'autre premier prix en catégorie OTA Pro. Et il s'agit du groupe Aito Oviri, dirigé par Tommy Tioni. Mesdames et messieurs, nous allons pouvoir procéder à la remise des prix. Et nous allons commencer par remettre les prix pour la catégorie Arioi Overall 2022. Donc, nous appelons les trois Arioi Vahine. Il n'y a pas de podium, hein. Il y a un seul prix, un seul titre. Arioi Tāne et Arioi Vahine. Et la Arioi Vahine de cette année, Ori Tahiti Nui Compétition 2022, est Jessie Pumphrey des États-Unis d'Amérique, de l'école de danse Hiti Ra'atei. Le Arioi Tāne de cette année 2022. Il s'agit de Pepehau Mahiti de Tahiti. Les deux Arioi, on danse, vous êtes des danseurs ? Le troisième prix pour ce World Championship 2022 Vahine, the third prize revient à Samantha Montes Sanchez. Le troisième prix pour ce World Championship 2022 Tāne. Le troisième prix revient à Elijah Tigelo. Le deuxième prix pour le World Championship 2022 Vahine, the second prize, Leisa Gaze. On stage, please. Le deuxième prix pour le World Championship 2022 Tāne, the second prize, el segundo lugar, revient à Tommy Johnny. Sur scène, frangin. Et notre championne du monde. Notre championne du monde de ce World Championship 2022 Vahine. Notre championne est Tahia Kambé. Et notre champion du monde, notre première place pour ce World Championship 2022 Tāne. Our champion Tāne. Notre champion est Noah Teiva. Nos six lauréats, s'il vous plaît, si vous pouviez danser. Après tout, vous êtes là pour ça. Rohipe, Arutu.